Hello, good morning, aru sob manu khan ke aji ekta bhal din kurina janai di ase. Mohan etu Samphur te ahi kena medical camp chuli ase, aji first day ase, aru kali after church bi mohan kuribole ase, aru porsu din bi mohan ete kuribole ase. Ete sa pichete mohan Zunheboto te bi jabole ase. Etu pra kiman manu khan sai ase etu video, morom pra ek duijon ke share kurina phat etu information tu janai dibi. Address tu apni khan ete sabole pari ase. Etu clear dikhi kena ase apni khan lote. Etu pra kiman manu etu sai ase, phat phat ek duijon ke share kurina modot baji kuri dibi. Kile mohan hodai ete ahibole nohoi. To etu pra information tu quickly share kuribo lage. Thank you so much and keep watching. Hello, family members, aru moi la channel te welcome kuri ase. Aji tu ekta man Kiphire te thaka manu, Kiphire district te thaka manu karne ekta information dibole mon ase. To moi la viewers khan kiman ase, ekta kobole mon thaka tu man nijor khota pra bi kobo, apni khan bia napai dibi. To age te ena koi di ase, man yate Samphur village te, Kiphire osor te he ase. To kilometer ini 20 to 25 nishina hobo, osor te he ase. To J Therapy medical camp khuli ase. Date 4 pra date 6 tak, to aji hobo, aji morning pra start hoise. To morning 6 pra, ajikali to thanda season ase, etu karne 3:30 tak medical camp khuli ase. Etu pra ki ki bemar hoile bi sob sai ase. To ekta bemar te registration 300 loi ase. Etu karne bemar to alag alag ase, kunba dawai lobole laga, aro kunba to malis, aro ki ki nijor laga bemar alag alag thake. Etu karne ena medical camp aha time te apni khan bi jaina sai lobi de koina, aro bemar to ki ki sai ase, kan, suku, aro kidney stone sob sai hoile bi khali cancer tumor hi nasai, remaining to sob sai ase. To ekta bemar sa te 300 registration hobo. Etu karne morning 6 to evening 3:30, 4 tak sabole ase. To aji pra start hoise. To etu karne Monday date 6 tak sabole ase. Ko isa ngi tsar de hila yukho to yonye baza, J Therapy za, ade date 4 la na, chingi di na, date 6 Monday da shi, aja da medical camp khang chu na ya le, ha tse ko, nang khi nak tse ko, kidney stone makang la, tutura along mazi liro, apam thing nong ko le ko, sang nang kha tu thing ba la na, chi za cha sang cha nong, ko anyang nye 6 baji la na, ama lang asang atha ma ye da shi thing nong ha tse ko, chingi di na thing masu ya le, ha tse ko, aja da nermi wa ko na, thing song nong ba he ba, ma the sore, ko khadoi na thing ya ro, khadu na khadu share sa da, ha tse ko, share sa da ko na tu isa apam ama wa ngunong, khadu na khadu acha ba ba li ra za, khadu na khadu ning dang ro da na, aja da share sa da na li khang la, hi za apam ra na ma the nong ko, apam ra thing khang la, isa apam ama wa cha nong ko na, hi ba khi kyang na nar kyang ma the sore. Aji tu amar la bosti te medical camp khan aise de, kan sai ase.